Prophet Habakuku Kulame hayi ndithu mwenweni noka ife tufuna dadi asogole. Ine ndikulapa pamaso pa Mulungu ninali mmozi pamene timapanga mademo kuti president AFC palowe pa mpando nafenso tinali owumukira adadi koma Mulungu atikhululukire. Tikulira misozi tikukona ndi njala ndamva kuti Jeni asa kubwera mayi wathu yachapi Muhango ndachokera Chidipa kuti ndikamve meeting ya DPP ya chipani chathu ndikuuzeni mayi wathu wa president kuno ndi chipinda cha DPP kuno ndi chipinda cha DPP aba basi Mwang'onda ni nzanga kwambiri amene yundi Katundu uyu yongalamu aba basi tukende sakuno uyu yongambako kagi yongalamu linga ingalamu iyo vile kuti ng'ombe ila muyapakulya naloli kulya okungana mulu kuti linga kuti ngwisa lichikutukuko akwisa nacho uyu yongambako basi 16 September tiyeni tikapotere chipani cha DPP tikapotere Professor Arthur Peter Mutharika tatokoza kwambiri tatokoza amene asapotera MCP tisampereka kuchipatala cha Meto kuzomba Mprofeti akuti chipani chose icho chikususikana na MCP iye uyu wakuchisapota ndio chifukwa mapulikanga pala waputikanga cha kwenda usapota chipani chose icho chikususikana na MCP. Very good. Abida oye amayi ngati pano muchokepo mosadziwa kuti inu ndinu ndani kwambula kumanya kuti imwe ni mwanjani pala mufumenge pano kwambula kumanya kuti ka imwe ni mwanjani wanthu awa mbweta chita makola yayo ipo ni mupempe mwana winu 1 minute. Nikuchite niwani na general manager kwa Adimak zinthu zimezo si zambo yanu zinthu zimezo ni za Malawi misongo ya Malawi musamala kuti mawa boma lima sinta tizakusatirana tizatenga chili chonse chimene mukubabano tikuchiziwa baba yanga amene akuti malonda athu agula imike chala mwamba uko mwatigula uko china pesa ndege ya malemu saulosi kula osaziwa mavuto zinthu ziyende kuno tikupe mpani chonde akapasa bere ku parliament tikapire na ntchito ziko mokambiri Tabela pano tisa pano Dr. Jeni Saoye Dr. Jeni Saoye DPP oye Akapasi Mwang'onda oye Nyengo ya mara kura kurufiria onabo okay Mose pokera nishindi chido yane nja kuti ngawuse running mate kuti watioyishe makani ya ndale wa Malaysia Sulemani wa yoya Amzomera wa yoya Baukuza Sotera Professor Arthur Peter Mutharika huyo akumanya kuendesha chuma
kumanyuka kwake kwa Profesa Peter Mutharika kwa mkuu wa Dr. Jane Ansa Mpepe Dinyaki hii kina Chakufa Enoch Chihana Malinga Sintena Kapuvya Presidenti Kumwera Sintena Vice Pagat Sintena Vice Pagat Kuno Batulo hano kuzindiri pano koma mabwera anthu ambiri mukutiwonetsa chikondi komanso tazindikira kuti apita mwalandira komanso tikupita ndi mphamvu ndichoka pano ndipita ndi mphamvu kudziwa kuti nonsenu inu ndinu mavoti a DPP. Ine ndakwera pano ndatumidwa kuti ndidzakufotokozereni chithumba cha chitukuko chimene apita akukonzerani atikonzera tonsefe. Chithumba cha chitukuko chili manifesto iyi kuti mumvetsetse manifesto iyi choyamba timati ulidere mkulingo taenda nayo apita siti naende nawo Isau ana manga si apita kwadi nanga project ya madzi kuno mukumwa madzi auko tapita kwadi nanga technical college kwadi sana mange nanga kota michinare yopanga saru sana ike apita woye ndiye apita akalonjeza amachita chomwecho sana ama mwana mizinda kwa kukulu inu avotere na apita chifukwa apita akufuna apitilize ntchito imene iwo amagwira anasira padera. DPP woye akufuna mukuona tangomva kuti kaya zikutani kwa Dimaki koma misika ya Dimaki abwezeretsa kwina kulikonse. Tisatengeke ndi anthu onongama tikhale ndi ndalama zakunja tambakale kunena kuti kuno ndalama za ku Malawi zilibe ntchito kuti tikhale ndi ndalama zakunja zomwe tikulima ife tizasema misika yakunja. Munaona nthawiija ananena kuti kusabwereso zinthu zakunja zaku kupita myezi 9 yokha ndalama zakunja zinapezeka komanso zinthu zinayamba kupezeka zamtengo wotsitsira. DPP woye atati manifesto iyi muli mphamvu kwanthu ndalama zimene zinazolela
ntchito ndipo ogwira ntchitowo alenyango kuno osatiso kwina sipazikhala kuti aliyense anene kuti akagwire ntchito akagwire kulino komanso zimenezo ndizothetsa katangale chikumanena kuti maofesi muliro akatazama ngese amayamba salama ija ayitemako ayitema sakhala konso akutha TDP oye komanso kungofika ukusoba kokatsekula sukulu kuyambira semester 1 mpaka form 4 sukulu ndiyaulere komanso TDP yote Sanke wina, sankane akibas.